Nuuk Imeq 2023 naanerani matuppat sodavandit eqqunneqartut akisunerulernissaat naatsorsuutigineqanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip septembarip aallaqqaataani oqaatigaa. Sodavandilli akisunerulerput. Ungani sanilliullugu akisungajuit. Akikilliseqanngilaq. Taakku Qasseriaq neriorsuutigineqarpoq politikerininngaanniit akitsorteqassanngitsoq. Januaarip qaammataani sapaatip akunnerata kingulliup aallartinnerani TV-kkut nutaarsiassiinissarput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit 1950-ikkunniit 1979 tikillugu Danmarkimi meeravissiartaarneqarsimasut naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussiniarnerat pillugu suliaq nunatsinniinnaanngitsoq malinnaavigineqarpoq. Nunani tallani Danmarkimi meeravissiartaarneqarsimasut naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussiniarneq malinnaaffigaat. Suliarmi nunani tallani Danmarkimi meeravissiartaarneqarsimasut pineqarsimanerannut arlalitsigut assigiissuteqartoq Danmarkimi meeravissiartaarneqarsimasut peqatigiiffiani siulittaasoq nassuiaavoq. Kalaallit Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussiniarnerat Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut peqatigiiffiani Adoptionspolitisk Forum i Danmarkip siulittaasuata Jung Son Kuulakip pingaaruteqarnerarpaa. Følger med meget stor interesse. Eqqartuussivitsigut suliaq soqutigilluinnarlugu malinnaavigaarput. Eqqartuussivilersuussisullu tikilluaqquagut, eqqartuussivilersuussinerminillu iluatsitsilluarnissaat kissaatigaarput. Kalaallit Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut sinnerlugit eqqartuussisusserisoqatigiit Elmer Bramming Advokater eqqartuussivilersuussiniartut siorna decembarimi oqaluttuaraarput. Meeravissiartaarineqarsimasut inuttut pisinnaatitaaffii unioqqutinneqartut eqqartuussisusserisoqatigiit naliliipput. Meeqqammi angajoqqaaminnit avissaartinneqarlutik, kulturiminnik annaasaqarlutik angajoqqaajusullu erseqqissumik akuersitinnagit meeravissiartaarineqarsimasut eqqartuussisusserisoqatigiit isumaqarput. Suliaq nunanit allanit Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut pineqarsimanerannut arlalitsigut assingussuteqartoq Adoptionspolitisk Forum i Danmarkip siulittaasuata qularutiginnginnerarpaa. Fordi at de jo i bund og grund har været udsat for, kan man sige, den samme koloniale magt, som Nunasiaatigineqarsimasutummi allatut taakku aamma pineqarsimapput. Soorlu uaguttaaq taama pineqarsimasugut. Meeravissiartaarineqarsimasullu inuttut tunngaviusumik pisinnaatitaaffii unioqqutinneqarsimanersut eqqartuussivitsigut suliatigut uppernarsarneqarsinnaanersoq pissangalluta malinnaavigissavarput. Kalaallit Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussiniarnerat assigalugu nunanit allanit Danmarkimi meeravissiartaarineqarsimasut peqatigiiffiat Adoptionspolitisk Forum i Danmark naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussinissaminnik aamma naatsorsuuteqarput. Angut 36-nik ukiulik Ittoqqortoormiinneersoq illumi isaariaani Qooruumik decembarimi 2022-mi seqqorsimanini pissutigalugu Nunatta Eqqartuussineqarfianit pinerluuteqaqqissaguni ulluni 14-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortillugu ullumi eqqartuunneqarpoq. Politiit oqarnerat naapertorlugu Nunatta Eqqartuussineqarfiani pinerluttulerinermi inatsimmi aalajangersakkamut nutaamut aatsaat siullerpaamik aalajangiisoqarpoq. Nunatsinni najugaqarfiusuni aallaammik Qooruumik, Timmiarsiummik imaluunniit Illuinnarsiummik najugaqarfiusunit 500 meterimik ungasitsigisup iluanni seqqorneq aalajangersaaq malillugu unioqqutitserunerulerpoq. Pinerluttulerinermi inatsimmi aalajangersakkami nutaami najugaqarfinni aallaammik seqqorneq ulorianartuusoq naqissuserneqarluni pinerluttulerinermi inatsimmut ilanngunneqarpoq. Najugaqarfinni seqqorneq politiit siusinnerusukkut malittarisassaanni 3000 koruuninik akiligassiissutaasaraluarpoq. Kalaallit Nunaata Danmarki naalagaaffeqatigiinni peqatigiinnaruniuk sila tusaarnerussaaq. Tassagulu taarsiullugu Danmarki kalaallinut ataqqinninnerussaaq, Kristeligt Dagblad taama allaaserisaqarpoq. Kalaallit Nunaata nunatut namminiilivikkumaarnera piviusuunngitsumik takorluuineruvoq, Kristeligt Dagbladip ippassaq saqqummersitami taama allaaserisaqarpoq. Aviisip aaqqissuisuisa pisortaata Karin Dahl Hansenip nunatta nunat killiit allat assigalugit nunatut namminersortuulernissaa akerlilerpaa. Taassuma oqarnera naapertorlugu tamanna aningaasanik pissuteqarpoq. Nunatta aningaasaqarnera Danmarkimiit naalagaaffimmiit tapiissutinut suli piluttorsimavoq. Tassunga nunatta Namminersorlutik Oqartussat eqqunneqarneraniit ukiut 15-ini akisussaaffinnik marluinnarnik tigusisimanera takussutissaavoq. Tassanilu nunatta karsia isertitanik amigaateqarnera pissutaalluni. Taarsiullugulu nunatta pissaanilissuit akornanni inissisimanini naleqaatiginerpaavaa. Tassanilu Danmark suleqatigisani pitsaanerpaasoq aaqqissuisut pisortaat naliliivoq. Karin Dahl Hansenilli ataqqinnittumik suleqatigiittoqarnissaa nunasiaatilittulli pissusilersortoqannginnissaa kaammattuutigaa. Qulequtarisatsinnut saaginnariarta. Nuuk Imeq 2023 naanerani matuppat suutavaanit eqqunneqartut akisunerulernissaat naatsorsuutigineqanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip septembarip aallaqqaataani oqaatigaa. Suutavaanilli akisunerulerput. Tupaarnaq sorleq qillertuusoq imaluunniit Nuuk Imermeersoq sorleq iluarineruiuk? Sorleq qillertuusoq imaluunniit Nuuk Imeq? Soorunami nunani aningaasat kaaviiaarnissaq eqqarsaatigissagukku Nuuk Imeq eqqarsaatigigaluarpara. Hvad foretrækker du, dåse eller Nuuk Imeq? Nuuk Imeq. Nuummi Brugsenimi sodavandi qillertuusoq 33 centiliterimik imallippuua ilanngullugu 17 koruuneqarpoq. Nuuk Imermeersorlu sodavandi literip affaa puua ilanngullugu 19 koruuneqarluni. Eqqussuinermut akitsuutit ilaatigut qaavanut ilisarpagut. Tamannalu atuisunit malugineqarpoq. Qilanaarinikuuakka kisianni akeqqatigiippajakkamik ukullu mikinerullutik. Neriorsuutigineqarnikuugami akikillissammata unammilleqatigiinneq ammarneqassasoq. Kisianni killormorluunniit ippoq massakkut isigisinnaasakka malillugit. Jeg synes, det virker dyrt. Isumaqarpunga akisuallaarujussuartut. Nuuk Imeq sodavandinik tunisassiorunnaarpat avataaniillu eqqussiusoqalerpat sodavandit eqqussat akii nikissanngitsut avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip siorna septembarip aallaqqaataani Qanoruumut oqaatigaa. Naamik, taanna naatsorsuutigineqanngilaq akisunereernissaa, aamma akkinnerulernissaa aamma siunertaanngilaq. Sodavandillu akitsorsimanerat atuisunit naapitatsinnit arajutsineqanngillat. Ungani sanilliullugu akisungajuk. Akikilliseqanngilaq. Taakku Qasseriaraq neriorsuutigineqarpoq politikeriningaanniit akitsorteqassanngitsoq. Sodavandi qillertuusaq 33 centiliteri assersuutigigaanni nunatsinnut eqqunneqaraangami pingasunik akitsuuserneqartarpoq. Taakku katillugit 4 kroner 50 ørenik naleqartarput. Afgiftsgruppe 31 taakkartorneqartartoq. Literimut 7 kroner 50 ilineqartarpoq. Taavalu aamma ukunani, ukununnga dåsinut tunngatillugu afgiftsgruppe 34 qaavanut ilisarparput. Taamatuttaarlu aamma utertitsinermut akitsuut, pantgebyr, 60 øre aamma qaavanut ilisarparput. Eqqussinermut akitsuutit taakkartorneqartut peerneqaraluarpata sodavandi qillertuusaq ima akikinnerulersinnaavoq. Assersuutigalugu afgiftsgruppe 31 qiviarneqarpat taavalu 34 uani, imaattoq dåseq immaqa 3-4 kroner missaani akikillineqarsinnaalissagaluarpoq. Sodavandilli akii qanorluunniit ikkaluarpata ataaseqularnanngilaq, tassa nunatsinni maqinneqarsimasut qaquguugaluarnersoq nunguttussanngussapput, ilaasalu unganngilaarpaat. Soorunami nunatsinninngaanneersut mamarineqarnerusutut maluginiarneqartarpoq. Taanna aamma immaqa orniginarnerigaluarpoq. Sammisamut tunngatillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund oqaaseqartinniarlugu attaveqarfigigaluarparput. Taanna aningaasaqarnermut naalakkersuisumut Erik Jensenimut innersuussivoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq apersorusullugu allaffigaarput ilanngutassialli suliarinerani suli akissuteqanngilaq. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin russit præsidentimut marsimi qinersinissaanut qinigassanngortittoq russit nutaarsiassaqartitsiviat Interfax allappoq. Nutaarsiassaq taanna arlaatigut tupaallannartoqanngilaq. Putinip aporfeqanngivilluni qinigaaffiup tullianut ukiunik arfinilinnik sivisussusilimmut qinigaanissaa Putinimut akerliusut tapersersuisullu qularinngilaat. Qinigaasappat Rusland inummik ataatsimik 1700-kkunnili aatsaat taama sivisutigisumik siuttoqassaaq. Ukrainemi ukiut marluk matuma siorna sorsuttoqalermalli Putinip illuatungiliuttut sakkortuuliorfigisarpai isornartorsiuisullu sivisuumik parnaaruttarlugit. Aamma sorsunnermut akerliusoq Boris Nadezhdin præsidentimut qinigassanngortinniarpoq. Atsiornernik naammattunik katersinissaminut pingasunngorpamut periarfissaqarpoq. Putinimut isornartorsiuisut akerliusullu arlallit tassanngaannartumik toqunikuupput. Tusagassiortoq Anna Politkovskaja angerlarsimaffimmi eqqaani toqutaasoq politikerilu Boris Nemtsov Kremlip ungasinngisaani 2015-imi aallaatilluni toqutaasoq tassanngaannartumik toqusunut ilaapput. Danskit sorsuuteeraat Det Røde Havimut umiarsuarnik illersuiartorluni ullumi ataasinngornermi aallarpoq. Tassani inuttat maanna suliassaat ulorianartoq Danmarkip illersornissamut ministeria oqarpoq. Danmarkimit inuttat maanna suliassaat imaani piiaasunik, tassa piratinik akiuiniarnermut siusinnerusukkut suliarisarsimasaanit ulorianarnerusorineqarpoq. Sorsuumiittut Yemenip imartaanik nakkutilliissapput pisariaqassappallu umiarsuarnik illersuissallutik. Ilaatigut Houthikkunnit saassussinernik pinngitsoortitsiniarnissaq suliassaraat. Sorsuut aallartinneqartussaq Eva Huitfeldtiuvoq, taannalu Suezimi Ikerasalimmut ataasinngornermi aallartinneqassaaq danskillu naalakkersuisuisa siunnersuutaat Folketingimi naatsorsuutigineqartutut februaarip ulluisa arfernanni akuersissutigineqareerpat Det Røde Havimut aallartinneqassalluni. Una takornariartaaterujussuaq nutaarluinnaq Icon of the Seas siuaniit aquanut 365 meterisut takitigisoq 14 milliardit koruuninik akeqartoq Miamip umiarsualivianit arfininngormat singinneqarpoq. Icon of the Seas mingutsitsinnginnissamik aamma siunertaqartoq umiarsuaatileqatigiiffik Royal Caribbeanimit oqariartuutigineqarpoq. Orsussaq LNG-mik taaguuteqartoq orsussaq nalinginnaasumit sisamariaammik mingutsitsinnginnerusoq atorneqartoq nalunaarutigineqarluni. Tamannali naammanngitsoq mingutsitsinnginnissamik suliniaqatigiiffimmi isumalioqatigiissitaq Rådet for Grøn Omstillingimit Jeppe Juul DR.dk-mut nassuiaavoq. Immikkut isigalugu iluaqutaavoq kisianni nungusaataanngitsumik atuiffinngornissamut avaqqutaarinertut isigaara, taanna oqarpoq. Takornariartaassuaq arfinilinnik rutsjebaaneqarpoq, arfineq-marlunnik naluttarfeqarluni, sikuutertarfeqarluni, isiginnaartitsisarfeqarluni, aamma neriniartarfiit imerniartarfiit isersimaartarfiillu 40-nit ikinnerunngitsut, DR.dk allappoq. Takornariartaaterujussuaq 7600-nik ilaasoqarsinnaavoq 2350-inillu sulisoqarluni. Maanngaanniit uagut nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni issittukasiuvoq, aqagumullu silassamik ilimasaarut tassuugu malinnaavigisinnaavarsi. KNR TV-milu aallakaatitsinerit ingerlaqqissapput. Sineriassuatsinnituulli maani Nuummi namminersorlutik suliffeqarfiutilinnik ingerlatsisoqarpoq. Josef Kaajammaallu aallakaatitassiaani Nuummi atisaarniarfik, biilerniarfik inissianillu tuniniaasartoq pulaarneqartut isiginnaarsinnaavarsi. Aqagu pisarnerput malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tungaanut nittartakkatsinni allaaserisat raatiumilu aallakaatitat malinnaavigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.